Sini tinang tamung no nahari nuk horia phana imang no muktang te baitang no kaham khanya bagi jeng chai tok laya diba poi tokhe kai torose bir kitingai khatunga bai khe bukhame thebi tong poi to khai tongmani abo langao bial bipot jengzal birman tei tek to krei nai hunmani pogya tamokhe poi tokhe bebak zorao samno khatunga bai tei sak soye bukhalokma bai khe khlai mano amni bagi ilembago hai nei saw poi to gnang amani abo ongkha jeng khatung mani abono mansuka hunmasa jeng nugya phano sawi mansuka hunmasa nini bebak wansuk thaniwo nini bebak khai thaniwo te nini bebak thinang ni bagi kai tuni thani yaphoroi remani se tamni hunke kai to se nini thinang abni bagi ilembago hai hinei sawa bukhar sugui subrai no poito khlai di te nini sak sak simawa bukha ta beradi bebogano nang bono buskango tondi hakebo nini lamarokno kepleng thaina sakno sinai hinei tanukdi subrai no kiridi tei hamyani kipildi abonini busakno kaham khlainai tenini bekreng no ragrana